Tá sé an am chuirde, mar sé díonstad an nírig an tam is fear do bhaidí draighean a dhearra. Mar sin cúpla seachtain ó hain do chus shiúláid neach leis an áin. In baile. Lí dúra atá inte, lán le híanamh mar écintíh, agus go háirithe lán leis na cóirthíh háachtacha son. Sin ceann eile. Agus duine siad chur síos an nóra atá hímpel na Béarlaí. Siad é an cóirtha féin rion féinnig fecinn sibh scríte cad imime de bhí an taimid so úsáidir ag ar síintir dar leis an méilidis. De bhíos cromtha an son, lárantar a dhearra le sábh. Ní raibh sé compórdach in éair mar écinn sibh sé na deilgine. Siúd é an brigadán ón dhearras an chiad ceann agus doras dhá chéin in omláin. Tréis sin dvíorm an mbataí a thuirt do bhailm agus de bhís ag feire ar ráig a fad. sé héad an dá bhata draighean, ceannacha níos lú agus ceannacha níos éirde. Is maithlam an ceann so, mar is dáilm go nuir sé méirdeise agus méid me láimh. De cheangaléas roinnt súgáin ar théim a hí, agus sin é an áit sin a bheith siad tam amach go méid siad trim ar fad. Siad é ceann crucha suasagam, chuma leis ceann eile, agus tá lán sa fasása seo só be sé a riúnach go leor. Le bheith trim go crí ní mór dit ach fanhaint ar fa bliana a bhain, agus mar sin beit sa thar an aimimedóireach dhéanamh féin níre seo chuin. Sin iad me leanaí. Tá go leor fáinne a teastáil chuig an fanhaint. Áfaig tá seanachil maithagam madidir fáinne féinnig. Éis le fóim an án agus leofar Jack.